مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما آمين اللهم آمين ya rabbal alamin. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan karunia taufik dan hidayahnya kepada kita semua. Alhamdulillah kita masih dipanjangkan umur dan disihatkannya badan dan dapat kita ditolong oleh Allah taala, yaitu dapat berhadir di majelis yang mulia ini, yaitu majelis ilmu dan majelis ibadah. Dan mudah-mudahan semua segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita berbeliklah sedikit di halaman 112. Berbelik sedikit. Bacaannya Bismillahirrahmanirrahim. Dan ketahui olehmu bahwasanya taharah itu 4 martabat. Dapatkah? Dan ketahui olehmu bahwasanya taharah itu ada 4 martabat. Arti taharah semalam bahasa kita itu bersuci daripada segala najis. Taharah itu ada 4 martabat. Artinya 4 susunan, 4 tingkatan. Yang pertama mensucikan anggota, ya taharah itu mensucikan anggota yang zahir daripada hadas yang besar dan hadas yang kecil. Jadi awak kita itu anggota ngarannya, zahir ngarannya, yaitu ada hadas daripada hadas yang besar dan hadas yang kecil. Hadas besar yaitu orang yang habis jima, setubuh laki bini itu mengandung hadas besar. Menanggalkannya kadang-kala dibudu aja, itu mandi wajib. Kalau babinian bisa datang haid, kalau habis haidnya yaitu wajib mandi wajib. Tiap-tiap orang mandi wajib itu ada rukun dan ada niat. Apa rukun mandi? Rukun mandi tahukah rukun mandi? Pertama niat, kedua meratakan air sekalian badan, dan yang ketiga yaitu menanggalkan najis pada badan. Jadi rukun mandi cuma 3, lain wudu. Kalau wudu 5, kalau wudu 6. Nah ini mandi wajib oleh karena yang tersebut itu tadi. Dan hadas kecil untuk menanggalkannya yaitu adalah berwudu. Yaitu berwudu daripada segala najis. Hadas kecil, hadas besar dan hadas kecil, dan daripada segala najis. Najis lain hadas, ini najis. Dan daripada segala yang camar-camar. Camar itu berupa kami, tahi, nanah, macam nang camar-camar itu. Nah, kalau ada takana lawan batang tubuh kita, anggota kita, atau ada takana lawan pakaian kita nang menutup aurat dalam sembahyang, babinian, baju mukena misalnya, atau di tempat kita sujud sejadah umpamanya, itu wajib disuciakan, wajib dibasuh. Kada salang dimandi, kada ditapas ya, lamanya pakaian, lamun di awak dibasuh, cukup dibasuh. Itu 3 najis, 3 kotoran yang ada pada anggota kita. Tadinya hadas besar dan hadas kecil dan najis.
Kalau ada salah satu yang tiga macam itu, kita bawa sembahyang kada pahala, bahkan kada sah, ada bahkan kada dapat pahala mendapat dosa. Nah ini najis, wajib mensucikan taharah. Yang kedua, itu yang pertama sudah mensucikan daripada anggota, daripada zahir, hadas kecil, hadas besar dan najis. Dan yang kedua, mensucikan segala anggota yang 7 daripada berbuat dosa dan maksiat. Jadi anggota yang 7 itu bisa berbuat maksiat, bisa berbuat dosa dan maksiat. Kenapa anggota 7? Anggota 7 apa? Pertama, mata. Kedua, telinga. Ketiga, lidah. Dan keempat, perut. Dan kelima, paras. Dan keenam, tangan dan kaki. 7. Ini dibersihkan juga, ditaharahkan juga. Tapi ini daripada segala dosa. Maksudnya jangan melakukan yang salah satu anggota yang 7 ini berbuat maksiat. Salah satu yang 7 ini berbuat dosa. Pelihara lidah, pelihara mata, pelihara telinga daripada segala dosa. Artinya melakukan barang yang dilarang oleh Allah Ta'ala, yang salah satu yang 7 macam ini. Itu nangka dua martabatnya 2 tingkatan, 4 tingkatan. Dan yang ketiga yaitu menyucikan hati. Nah ini perkara hati ini masuk ke dalam sudah. Menyucikan hati daripada segala perangai yang kejahatan dan daripada sifat-sifat yang kecelaan, seperti riya jangan ada, takabur dan ujub dan ghadab dan yang lain sebagainya. Itu adalah dosa yang ada di dalam hati. Jadi banyak yang perlu disucikan di dalam diri kita. Nang zahir cuma 2, yaitu anggota nang 7 lawan daripada segala hadas kecil, hadas besar dan najis. Itu 2. Nang masuk ke dalam hati, nah ini masuk ke dalam hati, jangan sampai ada riya, jangan sampai ada ujub, dan jangan sampai ada ghadab dan lain sebagainya. Ini atau masuk yang termasuk najis atau kotoran yang ada di dalam batin kita. Tapi kalau orang ini misalnya dalam keadaan ujub, dalam keadaan riya, kalau kita sembahyang bukan batal sembahyangnya, bukan batal sembahyangnya, tetapi adalah batal pahalanya. Sembahyangnya sah pada zahir karena tadinya syarat-syaratnya tadi yang kayak model hadas, baudu orangnya, mandi orangnya, kada ada benajis orangnya. Nah lalu ya sembahyang itu sesuai lawan syarat dan rukun, sah sembahyangnya. Tetapi kalau ada disertai di dalam hati riya dan ujub dan sum'ah, itu kada dapat pahala. Artinya ujungnya cuma uyuh sembahyang aja, uyuh sembahyang aja. Uja asilah kasarnya aja orang beri nyawa melalui siluang burit aja yang. Baca melalui si burit itu kan bagus saja juga. Kada salah aja nyaman bira, kadang ngalih majan banyak-banyak, kadang ngalih majan begancang-gancang keluar aja nya luas siluang burit. Ada juga hikmahnya ya kalau. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, menyucikan rahasia yang ada di dalam hati. Rupanya di dalam hati ini bukan hati, tetapi di dalamnya hati. Ini ada mengandung rahasia daripada masgul dengan barang yang lain daripada Allah Ta'ala. Ini maksudnya ghaflah, hadas ghaflah. Apa hadas ghaflah? Yaitu hadas yang melalaikan di dalam hati, artinya yang melupakan lawan Tuhan. Itu hadis ghaflah makanya. Jadi ini termasuk rahasia yang ada di dalam hati, jangan masgul. Artinya daripada masgul itu bahasa itu bembang ataupun sibuk yang lain daripada Allah, lain Tuhan, masya Allah, yang lain daripada Allah. Dan inilah taharah para anbiya.
Inilah taharah yang dipakai oleh para nabi-nabi dan para aulia wali-wali dan yang siddiqin, orang yang benar. Yang benar ini berarti orang soleh, orang yang sedekah, yang soleh. Lamun para ambia dan aulia itu sudah jelas. Ini bukan para aulia Allah Taala atau para orang yang arif billah, orang yang kenal ya dengan Allah Taala, orang ahli sufi, orang ahli tasawuf. Nah, jadi ini di dalam masalah taharah ini sudah lengkap ketiganya. Mana ketiganya? 64 ini tapi 3. Fikihnya ya masalah suci daripada hadas kecil, hadas besar dan najis. Itu fikihnya, itu zahirnya. Dan tarikatnya atau tauhidnya membersihkan daripada hati, daripada riya dan ujub dan sum'ah. Tasawufnya mana? Melepaskan diri daripada bimbangnya dengan Tuhan, artinya bimbang dengan dunia. Atau ujar bahasa kita itu orangnya itu masgul itu bimbang yaitu dengan dunia. Itu ada hadis ghaflah, lupa lawan Allah Ta'ala. Nah, itu tasawufnya. Jadi lengkapnya sini nang 4 martabat ini kedudukannya di dalam ilmu fikih, ilmu syariat, dan ilmu tauhid, ilmu keimanan, dan ilmu tasawuf yaitu adalah ilmu ma'rifah lawan Allah. Habis. Dan taharah, tiap-tiap martabat itu baginya. Tiapnya martabat mana? Nang 4 nang kita baca nih, nang sudah itu 4 martabat. Itu taharah pada tiap-tiap martabat yang baginya itu ada tahliyah. Khakat nambah karik lah. Khanya itu kha nambah titik. Tahliyah. yakni tahliyah mensucikan daripada bagainya. Artinya mensucikan daripada bagainya, daripada segala nang 4 nang tadi. Nah, tiap-tiap martabat itu 4. Nah, itu tahliyah, arti tahliyah itu mengosongkan, menyucikan daripada baginya. Itu tahliyah. Yang kedua tahliyah yang kedua ini kada batitik tahliyah, yakni maksudnya tahliyah yaitu dipakaiani berpakaian yang baik dan perhiasan yang terpuji oleh hukum syara. Contoh, kalau kita sudah beres mensucikan batang tubuh kita, pakaian kita dan tempat kita suci daripada najis, dan suci awak kita daripada hadas kecil dan hadas besar. Nah, itu tahliyah ngarannya, tahliyah nambah titik. Kosong sudah, kada ada lagi nangaran najis kotoran tuh, kada ada lagi suci orang sudah. Lalu diisi dengan perhiasan, diisi dengan pakaian yang bagus menurut hukum syara apa? Bawa sembahyang. Karena bawa sembahyang hasilnya kalau kita suci bawa menyembah Allah, yaitu adalah sembahyang. Yalah. Lamun kita sudah beres suci, sudah semuaan wudu, sudah kada sembahyang bapa pangudu, lamun kada dipakai sembahyang. Bawa apa kalain pada sembahyang kalau kita baudu, kalau kita tawaf kah? Kalau kita di Mekah tawaf itu kan suci daripada hadas kecil, hadas besar juga. Atau kita menyentuh Al-Quran, mencapai Al-Quran itu wajib kita bersuci juga daripada hadas kecil dan hadas besar. Nah, itu tahliyahnya, artinya mengisi daripada barang yang ada yang baik-baik dan perhiasan yang terpuji oleh hukum syariah itu. Sesudah mengosongkan, lalu diisi. Enggak? Maksudnya apa enggak? Diisi nang sudah kada ada lagi najisnya, kada ada lagi kotorannya, suci sudah, lalu diisi, diperhiasi dengan amal ibadah. Ini kayak model kita lahan hendak berkebun. Lahan itu kalau kita hendak berkebun dibersihi dulu lahannya, jangan ada rumput.
Jangan sampai ada kumpai. Mbaknya sudah bersih, lalu kita tanami dengan apa yang kita kebunakan. Ibarat bahuma, kalau kita lamun nambah kumpai kumandang sabat itu kita humai, ada kau dibuangi dulu. Nah itu takliyah ngarannya. Mbaknya dibersihkan ada lagi, hanya tanami banih. Banih itu yang hak. Kalau kumpai itu batil. Kumpai itu batil. Kumpai yang akan batil kayak kita udu tuh lah. Udu tuh hak. Tetapi kalau kita batal daripada udu itu batal ngarannya. Kalau tiap-tiap nang batal itu datang sorangan kadang ngalih diusai. Kalau pas salang dikerja diusai. Kalau udu salang dikerja ya kalau udu dikerja kalau basuh muha, basuh tangan, basuh setengah kepala, basuh batis itu dikerja. Kamu kada dikerja kan budu. Tapi kalau nak batilnya datang sorangan. Datang macam-macam, datang soal hasilnya batalnya nang itu datang soal oleh karena bakantut, karena bahera, bakami. Nah ya aja tuh nang salah satu daripada dua jalan keluar di situ atau ngantuk teguring, nang teguringnya itu nang batal atau gila hilang akal. Ya kalau atau tersentuh kulit bini-bini kulit laki-laki nang halat nang boleh kawin. Itu modelnya datang sorangan aja nang itu datang tersentuh aja. Atau misalnya tercapai kubul dan dubur dengan telapak tangan itu yang membatalkan wudu. Tokina masalahnya tuh di bab wudu juga. Nah lebih jelas di bab wudu. Ini bab suci ajanya. Sabtaharah. Nah jadi paham artinya sudah kok dikosongkan daripada segala najis, segala itu artinya kosong itu artinya sudah suci lalu diisi dengan perhiasan yang terpuji oleh hukum syara. Maka taharah yang pertama mensucikan anggota yang zahir itu yang pertama tadi daripada segala hadas dan najis supaya mensohkan akan ibadat yang zahir juga. Pokoknya kita sembahyang beribadah itu kada soh lamun ada salah satu yang tiga tadi. Kan ibadahnya ibadah yang zahir. Kalau sembahyang ibadah aja. Kada soh ibadah sembahyangnya kalau ada salah satu daripada yang tiga tadi. Pertama orangnya mengandung hadas kecil atau mengandung hadas besar atau orangnya bernajis bawa aja sembahyang. Kada soh sembahyangnya tuh. Kada soh. Ini gawian kita hari-hari ini. Tapi biar gawian kita hari-hari lamun kada belajar mana tahu kan belajar ini kan bisa aja kada ingat apalagi kada belajar sama sekali kada pernah mendengar sama sekali. Nah, dihafal-hafal diingat-ingatakan bisa juga kada hafal bisa kada ingat. Lamun ada kitabnya nyaman kita buka berarti dibuka oh ini bang ini syaratnya syarat utamanya di dalam kita sembahyang itu adalah suci itu syarat utama. Syarat yang kedua itu macam-macam ya kan syarat itu bicaranya masalah sholat ya, masalah sembahyang. Syarat itu ada dua, ada syarat soh, ada syarat wajib. Syarat soh yaitu seperti suci daripada hadas kecil, hadas besar dan najis. Dan syarat yang kedua seperti orangnya itu adalah jaga kita itu mengenal waktu. Lamun kada tahu waktunya mau sembahyang. Dan ketiga yaitu menutup aurat. Lamun kada tutup aurat kada kawajib kada sah sembahyang dan menghadap kiblat. Itu syaratnya, syarat sahnya ada. Kalau syarat wajib orang Islam dan mukallaf itu syarat wajib. Lamun orang Islam kada kawakada akan sembahyang karena termasuk rukun Islam. Kawalah orang Islam kada sembahyang, kada sembahyang lamun orang Islam. Lamun hendak kada sembahyang ada payah Islam karena payah Islam, kada usah Islam nyaman kada disembahyangkan namanya mati. Lamun hakun. Jadi itu syarat wajib karena tiap-tiap orang Islam pasti wajib sembahyang. Nah itu syarat wajib dan mukallaf. Arti mukallaf orang yang sudah sampai umur balik. Artinya umur sampai 15 tahun. Untuk 15 tahun yaitu adalah menurut golibnya 15 tahun. Lamun ke atas semakin ini kira di sini ada kalau di bawah badan 15 tahun. Nah ada kan di bawah 15 tahun. Ada ya kalau lah sikong atau berdua. Nah apabila di bawah daripada 15 tahun dianggaplah belum lagi mukallaf. Kalau bulan baru mukallaf ya sembahyang buat pahala. Kalau kada sembahyangnya kada berdosa.
karena di bawah umur. Tapi kalau 15 tahun ke atas sudah nang tahu sudah latihan tuh lawan mimpi basah. Tahu lah tahu mimpi basah. Bermimpi bagaulan babinian tak keluar banyunya. Itu mimpi basah ngarannya. Kalau laki babinian pang mah kada mimpi basah kada nang habang keluar. Nah habang keluar biasa dikit. Nah berarti itu tandanya sudah balik. Tandanya itu sudah mokal. Pada kawakada lagi itu sembahyang tuh kada. Bila kada sembahyang berdosa. Nya dosa kada kelihatan pang maka bagumpal nang kayak model koreng di awak. Tangguh kada dan hakunyan kada sembahyang. Kayak mana nuntut ilmu nih maka melihat hasilnya pahalanya di sisi Allah Ta'ala kadinya aku nang kada nih sekainian aja orangnya berapa ikut ada sekaini ya jika bisa kada muat majelis ini bisa nang sampai nang papak arinya nang batianan gentulak aja ke sini nang Tuhan nih hakon aja dihirit saking makanya dilihatkan pahalanya menuntut ilmu tagak kada dilihatkan Tuhan. Mbah lamun melihat itu kan zahirannya ini kan masalah batin kalau masalah gaib kalau soal gaib tentu kita mempercayai itu dengan iman lamun kada beriman iya tuh sah ya apabila kada beriman jadi nang kayak iman lawan dosa iman lawan artinya percaya lawan dosa lawan percaya lawan pahala itu wajib itu karena itu barang yang gaib. Belum lagi nang samayat nang kayak kita syah mati dalam berjah macam-macam segala. Nah itu kan wajib kita percaya. Apabila kada percaya kada termasuk golongan orang yang beriman. Sekalipun tak percaya jalan Allah Taala ada, tapi tidak kada percaya jalan surga, kada percaya neraka sama. Kaca kada beriman juga. Nah itu yang kedua. Ya, yang kedua mensucikan anggota yang 7 yaitu mata dan telinga dan lidah dan parut dan faraj. Itu mengundang bisa mata lah masalah gunakan. Tapi maka kada mata kada memandang kita. Nah ini nang pahala. Maka kada mata maka mata ini pulang bisa jadi pandangan nang dilarang oleh Allah Taala. Sama aja telinga ketujuan mendengari lawan yang dilarang oleh Allah Ta'ala seperti orang berkisah menggibah orang memfitnah orang mata telinga 4 jua memasang dan lidah 4 jua mandir nah 4 jua mandir jadi dosa tarso dan parut ini ketujuan dikajal dibuati nasi nang haram nah pangnoka baresnya duit cuntanan ya kalau duit penipuan macam-macam duit menguli orang penipuan ngarannya dan paras itu barang aja tahu lah paras ini barang aja rujukan ke situ rujukan ke sini sembarangan aja asal ada terlihat paras ngarannya tahu lah dirujukan pahamnya kalau dihajokakan gak barang aja nggak ada paham juga dan tangan sing kacau lawan nang maksiat dan kaki dilangkahkan ke tempat jalan maksiat iya aja tuh nah ini dijaga juan ini anggota nang 7 nih dijaga segala maksiat jahir ini maksiat jahir karena mata telinga dan tangan batis nang itu orang jahir jadi dijaga daripada segala maksiat yang zahir juga dan daripada segala dosa jahir juga supaya melepaskan daripada siksa. Karena kada lepas daripada siksa Tuhan tetap melihat Tuhan melihat apa yang kita perbuat apa yang kita kata itu Tuhan melihat dan ada pula malaikat yang jadi saksi di kiri kanan kita yang langsung sekaligus mencatat amal baik dan amal jahat. Itu adalah kiraman lawan katibin raqib dan atid itu tukang catat ada makanya kelihatan bah kita waspada benar soko kadawani benar makanya kelihatan malaikat nang di kiri kanan ini kita kada melihat nah maka lawan iman juga kita tuh percayanya lawan iman kada beriman manang keadaannya kada kelihatan. Ya Allah padahal nang tukang catat amal kebaikan kiraman, tukang amal kejahatan katibin. Nah, ini buat laporan kita terima catatan daripada Allah Taala daripada raport kita, laporan kita. Ini nah ya mau tertawa dan menangis.
Menerimanya bisa dengan tangan kanan, bisa dengan tangan kiri. Kalau menerima tangan kanan itu bisa tertawa, tapi kalau kita dengan tangan kiri bisa menangis, melihat siksa dan melihat rahmat Allah. Dan daripada sesuatu yang memfasikkan, bukan nang fasik ya nang salah gunakan nang 7 tadi. Itu maksudnya fasik, nang salah gunakan, menggunakan mata lain daripada kehendak Allah, menggunakan tangan, batis dan parut-parut salah gunakan. Nah, apabila salah gunakan ini termasuk golongan orang nang fasik. Dan supaya jadi adil Tuhan terhadap hamba. Kalau orang itu orangnya baik, dimasukkan Tuhan ke dalam surga, adil kada? Ini orangnya baik, ibadat, orangnya banyak berbuat kebaikan, masukkan Tuhan ke dalam surga, adil kada? Adil. Kalau orang yang maksiat, orang yang banyak maksiat lalu dimasukkan Tuhan ke dalam neraka, adil kada? Adil. Tapi kalau orang yang masuk surga, orang yang berpahala banyak lebih ibadat masuk ke neraka, adil kada? Kada adil, mustahil bagi Allah. Wa idza hakamtum bainan nas antahkumu bil adl. Itu ayatnya di dalam Quran. Allah Ta'ala memutuskan antara manusia itu dengan adil. Kalau ia baik, dapat baik. Jika jahat, mendapat jahatnya, adil Tuhan. Makanya Allah Ta'ala menjadikan makhluk perbuatan dua. Nang dilarang lawan nang disuruh. Kalau nang disuruh kita gawe, itu dapat ganjarannya surga. Tapi kalau nang dilarang nang digawe, dibalas Tuhan dengan neraka ya kan. Ada terpaling kalau penyambat. Terpaling kah? Palingnya terpaling kalau terpaling. Nah itu yang kedua. Dan yang ketiga, taharah yang ketiga. Nyali 4 yaitu mensucikan hati daripada menyucikan akan dia daripada segala perangai, daripada sifat-sifat kejahatan. Ini hati ini itu mahiasinya suci daripada sifat kejahatan yang ada di dalam hati, yaitu seperti ujub. Kita jangan selalu ujub. Apa arti ujub? Bahasa kita rasa bangga nang diberi oleh Allah Ta'ala. Kita bisa sembahyang, bisa mengajar ilmu, bisa bemulidan, bisa melalui timbul ujub. Arti ujub rasa hebat aku, rasa bangga aku. Orang belum tentu bisa nang kayak aku. Kalau lo gak timbul ada di dalam hati ujub. Nah ini penyakit yang ada di dalam hati kita. Termasuk perangai yang jahat yang ada di dalam hati kita. Dan ria, apa arti ria? Arti ria itu senang minta puji lawan orang, dan ketujuannya minta lihat lawan orang, petampai-tampai ibadah. Ya ibadah aja ketujuan tampai-tampai supaya dipuji orang. Apalagi duit harta, ya Allah harta maginya petampai-tampai supaya orang menangguh aku nisugi. Ya Allah tampilkan. Kalau lamari misalnya, kalau lamari andak di depan rumah jangan langsung diangkat supaya tetangga dihiga melihat. Ada yang nuka kursi, ya lalu kursi, lalu lalu ketujuh melampai lawan orang, melihat orang nuka kursi seorang kada, nah hasut pulang timbul. Hasut. Jadi nangaran kibir nang takabur lawan hasut itu balawanan. Lamun ada orang baca sikong takabur sombong nang sugih tuh, ada nang hasut nang miskin, ini kan dangki orang miskin. Jadi penyakit orang susah itu dangki lawan orang sugih. Orang sugih ada penyakit sombong lawan orang susah. Nomor 2 nang itu nang kayak warik turun irangan aja bakalah itu kes. Yalah. Aja umpamanya nih misal supaya paham. Si sugih nuka durian. Lalu makani, lalu dibuang kulitnya di longkang, buang ke situ. Orang bagus bang longkang sebelah orang miskin. Mbak lihat anaknya nangis. Kenapa mbah? Pian makan durian kada beberian kolon. Mana itu kulitnya lah ada 3. Kan batana membuang orang susugih tadi. Oh jangan sugih tadi tahu rasanya kada konukah. Oh jangan semikian. Oh mamuahnya untuk sementangnya konukah udah kada kawa. Nah itu bakal kita terus aja di mana aja kada bisa kada berkalah. Jadi hidup ini hilang akan nangakan ria, lawan nang takabur, lawan hasut hilang akan jangan ada. Dan godap adik gadap penyarikan.
Gadap nih penyakitan pamarah cuma sarik. Ya kalau kulingan rumah ya tuh disakikinya aja, jiran habis kulingan harus disakikinya aja. Kadang mayu jiran tuh laki ya tuh disakikinya juga, nah babinya nonton. Kalaki kuitan ya tuh disakikinya juga, kadang mayu nangakan orang di rumah tuh, nangan disakikinya kada cukup, sampai laki disakikinya. Ya kalau kuitan disakikinya, ini gadapnya luar biasa dan takabur yang sombong ya. Dan khianat, khianat ini kada amanah. Kada apa khianat? Khianat ini orang diamanahi lalu inya kada nyampaikan amanah, itu khianat. Napakah masalah dunia kan? Nah nyawa bagi-bagiakan nina duitnya sekampungan nyawa nah bagiakan nah ini karena si anu seorang nah lalu disimpannya duitnya kada sampai lah, itu khianat. Khianat jangan nina anda berkirim nah sampaikan lalu si anu nanda tahu hutang tapi anda kada kobar terbayarkan nah ini duitnya dipakainya, nah itu khianat kan. Khianat pamai kalau sudah khianat. Khianat lawannya amanah dan barang sebagainya. Banyak lagi nang lain, banyak lagi nang lain penyakit batin ini nang kayak bakhil. Tahu lah bakhil? Bakhil itu bahasa kita tuh apik, nang luar biasa apiknya tuh bakhil namanya. Kadang gampang-gampang nilai bakhil. Dianggapnya babila aku nih apik ini sugih belum tentu. Malahan babila inya bakhil malah susah. Kenapa? Orang pintaan 10.000 belimit yang bagi 1.000 rupiah, nang paling buruk orang yang diunjuk. Lalu orang yang pintaan umalai liwat orang itu aja susah benar memberi kita duit cuma 1.000 rupiahan, madakan sugih kada? Madakan susah. Padahal duitnya banyak aja, jutaan bisa duit. Cuma anak orang pintaan 10.000, cuma hanya dipilih mau memberi cuma 1.000 rupiah. Ini luar biasa apiknya bakhilnya. Orang yang bakhil ini ujar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang bakhil nih, orang yang bakhil itu kari apa? Ba'idum minallah. Orang yang bakhil ini jauh lawan Tuhan. Wa ba'idum minan nas, jauh pulang lawan manusia. Siapa hakun mengawani nang orang apik? Tujuh lagi mengawani orang apik. Ya siapa nang ketujuh bakawan lawan orang apik angkat tangan. Babila sama, babila mengangkat tujuh mengawani orang apik, seorang apik juga tuh. Apik juga sama ngerti apiknya. Nah, makanya kita tuh jauh lawan manusia orang apik ini, orang baik jauh. Dan ba'idum minal jannah, jauh pulang lawan surga. Lawan Allah jauh, lawan manusia jauh, lawan neraka jauh. Wa qaribum minan nar, parak lawan neraka. Nah, paraknya lawan neraka. Itu ujar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lawannya bakhil napa khilim, kasih sayang pamaras kasihan. Makanya ujar Nabi kita Muhammad SAW tambahan, kalau bidang duniawi bidang harta pandang orang yang lebih di bawah, jangan memandang orang yang lebih di atas. Kalau memandang orang yang lebih di atas kita sekecil nikmat yang diberi oleh Allah Ta'ala kepada kita. Apabila kita memandang orang yang di bawah, berarti kita rasa kasih sayang kepada orang yang di bawah, ya kan? Ya, ya alhamdulillah, aku timbul bersyukur. Aku bisi mobil, kasihan orang kada bisi mobil. Kan marah orang yang di bawah, kasihan orang kada bisi mobil cuma kendaraan biasa. Hari hujan ke hujan, hari panas ke panasan. Alhamdulillah aku bisi kendaraan, nyaman aku kadang alih bengkol. Coba lihat orang bertinjak lawan batis, kasihan tak perlu lihir anyak sampai. Bakas pulang kayak orang yang di bawah, nang dipandang nang di bawah. Ya, kalau kita nak bertinjak, alhamdulillah aku nih kau bersepeda tinjak, apa pangsin berjalan malulu, nyaman lah berjalan, sakit, lambat sampai, nang berjalan alhamdulillah, jangan berjalan. Coba pang si alun itu nah, sudah setahun bogok, sudah setahunan kalau kau bangun, pandang nang di bawah, nang satu itu alhamdulillah, coba pang si alun itu musuh sudah jion. Nah, jadi pandang orang yang paling di bawah. Apabila kita memandang orang yang paling di bawah, timbul kasih sayang. Jangan memandang kepada orang yang di atas.
Ojak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unzuru ila man huwa asfal minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum wa alwa wa ajdaru alla tajaru nikmatallahi alaikum. Pandang orang yang lebih rendah, jangan kamu memandang orang yang lebih di atas. Apabila kita memandang orang yang di atas, maka memperkecilkan nikmat Tuhan kepada kita, rasa kecil. Kalau kita beludah ke atas, guguknya muhanya juga. Tapi kalau kita budah ke bawah, nyaman banget. Beludah ke bawah. Coba beludah ke atas ya kamu, nyampuknya guguknya ke Muhammad SAW. Jadi jangan memandang orang yang di atas, pandanglah orang yang lebih bawah. Jadi penyakit batin, penyakit hati ini banyak benar. Barang siapa dan barang siapa dan supaya bersifat dengan segala sifat kepujian. Sifat kepujian supaya kita menjadi kepujian seperti apa? Seperti ikhlas. Amal kita ikhlas. Kalau amal ikhlas jangan ria. Amal ikhlas jangan ujub. Dan kalau kita amal ikhlas jangan sum'ah. Apabila terlepas itu insya Allah ikhlas. Amal. Maka hendak melepaskan ada ilmunya. Ilmunya apa? Tahu di Tuhan. Tahu lawan Allah, karena tiap-tiap amal nangakan ikhlas itu pasti ujungnya ada lillahi ta'ala. Iyalah, lillahi ta'ala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hafalkah? Duduk apa ya? Dua kunut. Bahwasanya ibadatku dan sembahyangku, inna sholati wa nusuki wa mahyaya, dan matiku, hidupku dan matiku, lillahi rabbil alamin, karena Allah Ta'ala Tuhan yang memiliki alam semesta. Yang ujungnya kata lillah. Pakai saja ikan usolli pada maghrib salah sekatan ada lillah. Usolli pada zuhri ujungnya lillah. Usolli pada subuh ujungnya lillah. Mandi bang nawaitul ghusla li rabbil hadasil akbar min jamil badan lillah. Bau dupang nawaitu udua farda lillah. Nawaitu samagadin puasa, nawaitu samagadin anak dai pagi sehari Ramadan kuliah haji sanati lillah. Adakah ujungnya lain badalillah? Artinya semua segala amal ibadah karena Allah. Karena Allah apa? Allah yang menyuruh. Allah namanya roh. Jadi kita ini bakti lawan Allah, lalu kita mau disuruhnya oleh Allah. Kayak nuntut ilmu duduk jam belajar suruhan siapa? Nah, siapa nyuruh bini di rumah? Nang bini laki nyuruh. Ada nang menyuruh Allah. Allah Ta'ala nang menyuruh. Nah, apabila kita Allah Ta'ala nang menyuruh, apabila kita menggawi, Allah Ta'ala juga yang mengganjarnya, bukan siapa. Lamun laki namanya bagi apa? Bagi duit. Ini karena nang menyuruh itu nang mau upah. Nang menyuruh nang mau upah. Ini ikhlas. Ikhlasul abrar dianjurkan itu hanya balum, ikhlas muqarrabin lain, ikhlas arifin lain pulang. Ini tingkatannya 3. Ada nama mubtadi, mutawasid dan muntahi. Itu lebih panjang lebar bicara ikhlas. Karena ada di situ pembicaraan di dalam munjiat di bab berapakah atau di juzuk berapakah, ada juga di dalam kitab Syaikh Usulikin. Insyaallah yang pentingnya asa lanjut apa? Lanjut belajar, panjang umur, sehat badan, yang insyaallah sampai berapa tahun pada tahu ya. Cuman pasti dulu jangan ampih, jangan terjual. Insyaallah sampai di bab tempat muhlikat dan munjiat. Muhlikat itu arti muhlikat itu sesuatu barang yang datang penyakit di dalam hati kita. Kalau munjiat ini obatnya, munjiat obatnya. Jadi ada penyakit, ada obat. Supaya ikhlas. Sudah tahu ikhlas dan zuhud. Apa zuhud? Tarkul hawa. Tarkul hawa, artinya meninggalkan hawa nafsu. Kalau nafsu ya Allah aja. Kalau nafsu nang kayak duduk di malis belajar katanya hakun pang, baiknya berabah, baiknya nonton TV, baiknya bagaya laki bini dalam kelambuan, di kelambu nyaman benar, ami benar kan, daripada nang nafsu bertentangan lawan nafsu. Makanya nang surga itu dihiasi dengan kebencian.
ndo muar bana ya osoyo bana kuler iblis ketujuan ini nang digodanya lamun tulak maksiat iblis kadang goda kalau pang tulak maksiat pacaran ya iblis ayo kasih capati oh ya iblis tak. Tapi kalau ojek nafsu lamun tulak kemajian bah payah aja baik beranai ya. Nah itu babila yang maksiat iblis mendorong. Tapi kalau di dalam kebajikan iblis membantah manangati. Zuhud dan warak itu tarkul hawa tarkul subhat. Jangan sobat haram subhat. Tarkul dunia. Warak ini kan diakhirkan dengan tarkul dunia, meninggalkan dunia. Maksud meninggalkan dunia kada lamun mati itu jelas sudah dengan tarkul dunia, meninggalkan dunia. Di sini meninggalkan keinginan dunia. Keinginan dunia artinya ma'asyiki dengan dunia. Kalau orang terlalu asyik dengan dunia, berusaha membabi buta, nah sembahyang kada, puasa kada, berusaha membabi buta, kada tahu halal, kada tahu haram, kada tahu siang dan kada tahu malam. Pokoknya usaha terus ini orang membabi buta. Ini lain waroknya. Nah, parangannya warik. Warik dan tawadhu. Arti tawadhu apa? Arti tawadhu ketujuh rendah diri. Maksud rendah diri kadang berjalan berbungkuk kayak orang. Kadang rendah diri ini maksudnya rendah hati rasa di bawah pada orang. Pandang orang Tuhan, bersyukur kepada pian Tuhan. Seorang rasa hina, orang yang rasa di atas. Pian Tuhan, tiap-tiap orang Tuhan pasti banyak amal. Ulun anum dikit bisa amal. Tapi kalau kita umpamanya Tuhan melihat anak-anak untungnya lah nyawa masih anum, masih kanak-kanak dikit nyawa bisa dosa, undas Tuhan banyak banget bisa dosa. Kayak itu selalu tawaduk. Melihat orang sugih, untungnya nyawa sugih nyaman, benar nyawa bersedekah. Undas susah napa nang do babagiakan kayak orang. Membantu pun kita sugih pan melihat orang yang susah masukur bana nyawatin susah. Undas sugih ngalih bana kena dihisap di dalam akhirat. Di akhirat banyak bana hisapan. Nawan apa nang dihisap ahli surga nyawa langsung. Nah, ini orang selalu bersifat tawaduk. Dan supaya berpakaian ia dengan perhiasan takwa. Takwa ibadah lawan Allah Ta'ala. Dan perangai yang baik, tingkah laku yang baik, tingkah laku yang terpuji, lagi soleh. Habis yang ketiga, yang keempat. Dan taharah yang keempat, tingkatannya nih, martabatnya yang keempat. Yaitu mensucikan roh. Ini masalah ke dalam benar. Masalah ke dalam benar di jasad, ada di dalamnya jasad, ada hati. Di dalam hati itu ada roh. Karena roh ini yang memerintahkan hati, hati memerintahkan jasad. Jasad bagawi berbuat itu oleh karena perintah dari hati. Hati kada kawa memerintah, namun kada dari roh. Roh itu yang hidup, itu dari Tuhan. Kalau ke atas lagi roh itu dari mana? Dari Muhammad. Rahasia Muhammad. Rahasianya kan Muhammad itu siapa? Dari Allah. Itu jenjangnya, yaitu itu apa bahasa kita itu rumusnya. Jadi harus tahu di rumus. Ya, nah paling bawah jasadnya rakyat mulai ujung batu sampai ke ujung rambut itu rakyatnya masyarakat. Di atas daripada masyarakat kenapa? Pembakal. Dari pembakal kenapa? Camat. Dari camat siapa? Bupati misalnya aja. Jadi dari bupati presiden. Ya presiden memerintahkan lawan bupati. Presiden memerintahkan lawan gubernur, gubernur memerintahkan lawan bupati, bupati memerintahkan lawan camat, camat memerintahkan lawan pembakal, pembakal memerintahkan lawan masyarakat. Itu pemerintah. Kalau mendak dicari mana pemerintahnya, kalau kau dapat cari ada lingkungannya pemerintah. Ada orang pemerintah, ada ya orang pemerintah, ya anggota pemerintah. Itulah rumus. Nah, jadi yang keempat ini yaitu mensucikan roh, yaitu roh itu rahasia yang ada di dalam hati. Rahasia. Karena itu hayat, hidup. Roh itu hidup. Itu rahasia yang ada di hati. Daripada masgul dengan barang yang lain daripada Allah.
yang lain daripada Allah Ta'ala, ini duniawi, makhluk, supaya lepas daripada goflah. Goflah ini orang yang lupa dengan Allah. Jadi orang selalu lupa lawan Tuhan, ini goflah. Ini penyakit yang ada di dalam batin kita, yang ada di dalam rahasia batin kita, atau di dalam rahasia hati kita, itu adalah goflah. Bahasa kita goflah, lupa lawan Allah. Lupa lawan Allah. Lawannya lupa apa? Ingat. Apa ingat? Itu adalah zikrullah. Ada goflah, lalai. Ada dalam kurung lalai, ya kan? Lalai dan lepas daripada masgul. Lepas daripada masgul artinya sibuk dengan dunia. Orang tahu dunia aja, orang tahu dunia itu bisa lupa dengan Allah Ta'ala. Dan hina, dunia yang hina, dan supaya berpakaian ia dan berperhiasan ia dengan zikrullah. Jadi memperhiasi diri di dalam batin, banyak-banyak ingat lawan Allah, zikir lawan Tuhan. Nah, zikir itu macam-macam tingkatan lah. Kita kalau membahas masalah zikir panjang lebar masalah zikir. Ini kena di pabisan, kada salah di Juju nang keempat itu ada kena membahas tentang masalah zikir. Zikir itu 4 tingkatan. Pada gampang-gampang 4 tingkatan. La ilaha illallah nang kayak kita nambah ruah pemakanan itu zikir syariat napi isbat ngarannya. Itu la ilaha kampungan kada bisa. Nah, kada bisa. Kalau zikir roh nang kayak apa? Zikir napas nang kayak apa? Zikir hati nang kayak apa? Zikir sir nang kayak apa? Itu ada tingkat. Kita kada membahas itu, kita bingung. Inggan la ilaha illallah itu kan sudah kita bungol benar sudah mikir kan. Namun la ilaha illallah zikir lidah bisa kada ingat. Yang la ilaha illallah bisa kada paham ya itu sudah ingat ya sudah. Ini masgul, sibuk dengan dunia yang hina dan supaya berpakaian dengan perhiasan ia dengan zikrullah, dan semata-mata hatinya itu ingat akan dia Allah, ingat akan kepada Allah Ta'ala, dan syuhud. Suatu bahasa kita tuh hati itu selalu hadir lawan Allah Ta'ala. Syuhud, pandang syuhud, memandang di alam, karena yang kita lihat makhluk ini kada lepas daripada rahasia. Apa rahasianya? Kholik. Arti kholik yang menjadikan alam semesta itu kholik, artinya Tuhan kholik. Kalau makhluk itu yang dijadikan, kalau kholik yang menjadikan. Yang dua itu, apabila kita kada kau mengenal yang sebenarnya makhluk, kada kau kenal kepada kholik. Apabila kita tahu sebenarnya apa kholik, berarti dunia ini menjadi hampa, panah, kada ada lagi. Nah, itu orang yang sibuk dengan Allah Ta'ala. Ini pakaian siapa? Yang hadir Allah Ta'ala di dalam ingatannya supaya berperangai dengan perangai ambia. Nama makaian yang ini yang sampai di sini ilmunya para ambia dan para aulia yang siddiqin, orang yang benar. Dan yang muqarrabin. Muqarrabin itu orang yang hampir dengan Allah, seperti firman Allah Ta'ala, qul lillahi summa jarhum fi haudihim yal'abun. Itu ayat Quran. Qulillahu summa jarhum fi haudihim yal'abun. Artinya takut akan Allah Ta'ala, kemudian tinggalkan olehmu akan mereka itu di dalam pekerjaan mereka itu bermain. Maksud bermain ini duniawi lain Allah. Tinggalkan. Tinggalkan. Hati meninggalkan, namun jauh lawan Tuhan kada kau meninggal. Babila jauh lawan Tuhan, jelas sudah lawan permainan dunia itu dapat. Maka sedangkan kita hidup dalam dunia kada lepas daripada permainan. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun. Tidak akan hidup di dalam dunia ini melainkan hanya permainan, main-main macam-macam. Kalau main yang baik alhamdulillah, kalau main yang jahat apa-apa. Macam-macam. Kalau main yang jahat itu nang maksiat tuh, permainan jahat. Kalau main yang baik itu ada apa-apa. Nah, penjelasan ayat yang di atas.
Qulilah perkataannya. Tahliyatul qalbi bi dzikrillah subhanahu wa ta'ala. Wa qaluhu summa jahum tahliyatun amma siwa Allah ta'ala. Itu menjelaskan ayat yang di atasnya. Artinya maka firman Allah Ta'ala arti kulillah kul artinya menghiasi bagi hati dengan zikrullah. Artinya ingatlah kamu akan Allah. Itu arti kulillah kul katakan olehmu akan Allah. Kul katakan olehmu Allah. Jadi Allah mengatakan itu membaca atau ingat lawan Allah Ta'ala. Itu zikir dengan Allah. Dan firman Tuhannya dan firmannya summa jahum ada di atas summa jahum artinya itu mensucikan daripada barang yang lain daripada Allah Ta'ala tidak ada. Nang ada cuma Allah. Lamun kita mahir tahu arti sifat 20 arti wujud itu wujud Allah Ta'ala katanya ada pang wujud nang lain daripada Allah. Adalah wujud lain daripada Allah Ta'ala kata. Wujud artinya ada mustahil kalau ada dalilnya dalam Quran. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Itu wujudnya wujud Allah bukan wujud makhluk. Wujud kita ini cuma majas. Kita hidup di dalam dunia cuma majas. Tahu arti majas? Arti majas satu mata aja, sementara aja. Yaitu pinjaman aja. Pinjam berapa tahun ada umur dibagi Tuhan. Diandaki Tuhan. Dia umur berapa ada. Roh inak kita ini berapa Tuhan membatasi. Ada dia itu jarum. Arti jarum itu aja kita itu sementara majas. Sementara arti majas itu sebagai pinjaman. Alhamdulillah kita dipinjami oleh Allah Ta'ala hinak. Mulai umur 0 semalam sampai waya ini berapa puluh tahun dari tahu masing-masing. Gunanya apa? Umur yang diberi oleh Allah Ta'ala gunanya apa? Untuk ibadah lawan Allah. Untuk mencari lawan Tuhannya yang memberikan umur itu tadi. Kita sudahkah mencari Tuhan? Sudahkah menuntut ilmu Allah? Sudahkah menyembah lawan Allah? Sudahkah kita ini bujuk-bujuk takwa kepada Allah Ta'ala? Sudahkah? Maka gunanya umur digunakan untuk itu. Umur itu untuk yang hidup dijadikan oleh Allah gunanya apa? Untuk ibadah oleh Allah Ta'ala. Ibadah kepada Allah. Ayatnya dapat dalilnya. Ayatnya apa? Apa ada ingat? Dalam Quran, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdi dan ibadat kepada aku. Ujar Tuhan, asilah kata kasar nyawa manusia yang depak unda-ulah maka kata cagak menyembah unda. Itu asilah kasar tahu-tahu kata nyembah nah pengarangnya zolim innal insan jalum kafar. Orangnya itu adalah zalim lagi tidak bersyukuri lawan nikmat. Zalim. Kalau ngomong orang zalim, arti zalim bahasa kita itu tidak berterima kasih lawan Allah. Nikmat yang diberi oleh Allah Ta'ala yang paling sempurna, yang paling kada kawa dinilai hinak. Ya kalau itu paling larang nilainya aja manilak diambil orang pengen beda bagi orang bisa melihat ke sana Pak. Nah hinak diambil. Tapi filmnya sudah sampai aja Tuhan ini aja batasnya. Unda minjamin nyawa unda ambil nah dengan sini aja. Bayang itu diambilnya kapan? Innalillah ya. Kaulah indah buka kemana buka? Ada kawa buka ada kawa lagi tetap nangakan mati itu kada kawa dihindari pasti. Nah itu batas mati itu sudah ditentukan oleh Allah Ta'ala cuma kita ini belum ada diberitahu. Nah itu dengan artian jarhum tadi. Jarhum yaitu tahfiyatu amma siwa. Artinya jarhum itu yaitu mensucikan daripada barang yang lain daripada Allah Ta'ala. Habis. Dan taharah ini kan masih bab taharah. Dan taharah artinya suci. Taharah yang zahir itu terbagi atas 3 bahagi. Artinya suci. Pertama yaitu taharah anil hubsi.
yakni bersuci daripada najis. Najis itu kotoran. Apabila dikana baju karena mutan najis, ngana baju karena najis, bawa aja sumbayang baju mutan najis kada kawa di pakai sumbayangnya kada soh. Buat dalam banyu nang sikit nang di bawah daripada dua kula ada najis itu mandaji mutan najis, bawa aja baudo kada soh. Kada takinum pulang takinum banyu benajis. Kalau tiap-tiap nang benajis itu hukumnya haram. Lamun kita tahu, yang kada tahu ini biar aja cuma ya, ini lamun kada tahu kada sing aja kan. Nah, itu namun najis banyu nang sedikit nang di bawah daripada dua kula seember dua ember misal apalagi sagayong secangkir keguguran kayak cacak dikinum aja kita kinum najis hukumnya tuhnya haram. Bau do diuduakan kada boleh. Ya Allah. Baju kita kan mutan najis karena najis mutan najis baju sunah bawa aja bawa sembayang karena maka bila diberi cacak pacul tapasnya kau jadi tapas baju itu maka dibasuh itu membersihi. Makanya nang di awak kita nang pasti sudah karena najis nang karena najis di awak kita maka bawa aja sembayang lamun kada bersih kada sah wudunya seperti istinja tahu istinja lah. Istinja tahu basuh bahera lawan basuh bakami karena situ keluarnya najis. Najis tahi lawan najis kami kada kawa kada dibasuh. Babila kada dibasuh juga tapi kada langis bawa sembahyang dia udunya soh. Tetap sembahyangnya kada soh. Nya benajis mutan najis awaknya mutan najis. Nah, jadi engkau kada belajar mana tahu. Yang kada belajar jadi kada kawa kada belajar ini fikih ini ilmu fikih. Istinja itu nyaman aja, lamun bakami juga tanyaman sikit karena banyu nang keluar nang membersih banyu juga, tapi banyu mutan najis, banyu najis lawan membersih banyu mutlak. Nah, lamun laki-laki bebasuh bakami lain pada basuh bini-binian, kalau binian lakian nyaman aja bebasuh. Tinggal kepala galatnya. Tapi kalau babinian kada kawam kada ditampung asi muhanya itu sebukuan. Batampung as. Itu babinian. Kan lain dah. Nah, jadi babinian tawaspada sedikit daripada lakian. Menurut dalam ilmu fikih kalau laki-laki lawan bini-bini kalau bahira pasti bakami kita gini juga laki-laki bini-bini bahira pasti bakami tapi kalau bakami bisa aja belum tentu bahira tapi kalau bahira bakami lalu kenapa nang dulu nang dibasuh nang dibasuh dulu lawan lalakian cukup membasuh nang di atas dulu kemudian nang di bawah kalau nang babe kalau ngarannya kalau basuh bahira kawa bisa dulu aja basuh bakami itu kalau lalakian tapi kalau bini-bini harus nang di atas dulu dibasuh hanya luang nang di bawah. Kenapa sebab lamun ta dulu luang nang di bawah dibasuh kena basuh lunturnya tuh kita ke bawah biar ulang nang di bawah. Paham gak? Ini waspadanya orang beristinja. Pembahasannya kena di dalam babul istinja kena di belakang. Jadi taharah yang zahir yaitu terbagi atas tiga bagian. Pertama taharah minal husi yaitu bersuci daripada najis. Dan yang kedua taharah anil hadasi artinya bersuci daripada hadas. Hadas itu ada terbagi dua, hadas kecil dan hadas besar. Itu sudah kita bahas tadi. Hadas kecil sudah tahu baudu. Jadi kita nih tahu lo Baisya tadi, Baisya lalu batal wudu. Wah ini nah badannya hadas kecil batal. Hadas kecil batal. Ini wudunya batal. Tahu sudah. Nah rajin nang kebiasaan tersantuh aja kulit bini-bini lawan laki-laki. Lamun boleh kawin batal. Jangan nang katakan nang boleh kawin belum dikawini nang sudah dikawini yaitu batal. Kalau sudah kawin, bah bini lawan laki sudah bakawin ya tuh tersantuh kulit sama kulit. Lamun tersantuh bajunya, tersantuh rambutnya, pada apa? Ini tersantuh kulit sama kulit. Nah, bini lagi bini batal. Kalau nang bini nang baudu, nah lagi kada, nang menyatakan nang bini aja nang batal lah. Nang laki kada. Kalau nang laki nang baudu, nang bini kada, basantuh, nang laki nang batal, nang laki nang bini kada.
Saya ingat akan. Kalau nang bini baudu lagi baudu tasantuh, nah iya wasa batal pada dua. Nang bini kada sing uduan lagi kada sing uduan tasantuh kada dan batalnya ayu jo itu na begatuk bimat. Kada apa-apa. Nang kada paham dia terlaluan lah. Nah suci daripada hadas. Hadas kecil, hadas besar itu yang kedua. Dan yang ketiga, nah ini terumit sedikit, taharah min fadilatil badan, yakni basuci daripada sesuatu yang mencamarkan bagi anggota badan. Jikalau adalah ia suci sekalipun, dan basuci dengan yang membawa kepada kehinaan pada badan dan membawa kepada aib badan, seperti yang lagi akan pembicaraannya kita. Inya tiap-tiap barang yang suci belum tentu kawa dimakan. Kalau belum tentu kau boleh dimakan. Kalau bang banyak suci kau aja dimakan. Air mani itu kan suci, maka inya tuh air mani itu najis. Awak kita sebukuan najis. Kenapa awak kita? Karena jadinya dari air mani. Air mani juga ada kan, ada air mani sini. Datang di mana? Air mani itu di mana tumpahnya? Tumpahnya ke dalam rahim babinian. Makanya nembatian nanti enggak babinian ke dalam lalakian. Jadi banyak gana-gana ya nang ketungkungan nang ini. Jadi kita ini banyak banget bajasalan babinian. Kenapa bajasalan babinian? Maka kada babinian kada ada nang keluarnya kita. Tapi ujak lah babinian unda kada batianan juga maka kada lalakian. Nah, jadi barang nang itu kada kawan nang tampuh-tampuh, sing tampuh-tampuh kalau nah basupan ujungnya. Ya. Karena hukumnya apa ya? Hukumnya haram. Iya. Wala taqrabu zina innahu kana fahisyatan wa sya'a sabila dalam Al-Qur'an. Itu kada membahas ini kita membacakan ayatnya benar kan. Kalau dibacakan semua ngalih benar. Nah, jadi nang fadilat badan nang menimbul aib badan. Kita tagatok misalnya masakan. Melawat itu camar itu camar badan yang mencamarkan di dalam badan. Tagatok kalau masakan daging, masak bestek misalnya. Tuh masak kerawan enggak tagatok lalu baju putih lalu kalian berkilau ini aib badan nih lamun aku pakai aja supan ya, wajib ini dibasuh tapi untuk melepaskan kaib badan padahal bukan nasi aja sembahyang sok karena itu suci ya, kayak ulat misalnya ulat di dalam wadah apa ulat di dalam buah gitu buat namanya pira. Pada itu kadang najis kada. Padahal itu lamun inya tamakan siapa akun makan ulat. Kada akun babungulan bener kan. Padahal beta makan kada haram kada. Soalnya itu barang kada najis. Kayak ibunya apa ngarannya nang kayak apa ngarannya tuh. Nih anak wanyi nang itu buat dalam kantong bawa sembayang ada apa sah aja sembayangnya yang kada najis. Lawannya tagatok kalau barang makanan kada najis makanya madu tuh kita hirup kada asal jam makan wanyinya aja lawan anak wanyinya hukumnya haram. Jadi belum tentu barang itu suci nang kawa nang boleh dimakan. Pamai kalau sudah itu pembahasan gini di belakang. Jadi mengerti apa seperti yang lagi akan datang pembicaraannya sedikit lagi lah. Jam berapa lah sudah? 9:30. Berarti sejam sudah. Bagian yang pertama taharatu bil khabsi. Artinya basuci daripada najis yang didapatnya 5 pasal. Karena kalau orang basuci daripada najis menanggalkan najis semuanya. Najis tertanggal itu ada 5 pasal. Pasal yang pertama al-fasul awal pinajasat. Pasal yang pertama itu pada menyatakan ain najis, bandanya najis. Katakan olehmu bahwasanya ain sesuatu daripada sesuatu itu ada kalanya hayawan itu binatang, yakni binatang dan ada kalanya juju bagian daripada hayawan.
Itu dan ada kalanya yang lain daripada hayawan dan lainnya daripada juju hayawan. Nah, tiga nih. Pertama hayawan. Hayawan itu binatangnya. Dan kedua juju daripada hayawan seperti kamihnya, paluhnya, baunya matanya, ingusnya, tahinya itu juju ngarannya daripada hayawan. Atau yang lain dari ada kalanya yang lain daripada hayawan atau lain daripada juju daripada barang lain apa? Nah ini yang kita bahas dalam pasal pan. Adapun hayawan yang hidup, ya hayawan itu ada hidup, ada yang mati. Bablah hidup itu kadang mati, bablah mati bangkai itu semuanya suci. Binatang itu semuanya suci melainkan anjing dan babi. Anjing dan babi. Kalau hayawan kucing suci aja. Ya tergantung kita sembahyang kita itu kada sahaya. Kalau kita japai kada apa-apa. Cuma laman anjing dan babi, cuma keharam kucing itu dimakan mana aja. Kalau misalnya kan ayam itu kan dimakan boleh. Tapi alamnya sudah jadi bangkai kada boleh juga. Ayam mati kada bersumbernya haram dimakan, itu najis jadinya. Bangkai itu haram. Tapi kalau inya disembelih sampai buruk baulat tuh lamun hakun aja lagi memakan baulat sejan ulatnya aja yang dimakan. Boleh aja kalau hakun. Iwak tuh, iwak buruk. Kau aja dimakan. Suci aja nih iwak. Berarti iwak tuh kan pakai disembelih apa kada. Dan keduanya anjing dan babi tadi sama ada ia hidup ataupun mati. Hidup ke mati kan. Nah, cuma ada beda menurut dalam fikih. Kalau anjing dupan ya kita itu nang najis mogol lazohnya itu liurnya dan darahnya atau yang basah daripada badannya kujanan kuyup lalu terjatuh ke lawan kita jadi mogol lazoh. Tapi kalau nyakaring tersentuh menjadi mutawassitoh. Karing aja, karing. Tagalduk kita lawan anjingnya anjing karing. Ada tagaduk liurnya, ada darahnya, ada. Nah, itu cuma mutawassitoh. Mutawassitoh cukup dibasuh. Mogalijah kada kau dibasuh sembarangan. Itu lamun kada hukum satru. Pembicaraan satru kini di belakang. Nah, lain babi, kalau babi karing lawan basah sama katia mogol aja karena najis itu ada tiga. Najis mogol lazoh yang paling berat, najis mutawassitah yang penengah, najis muhaffafah yang paling ringan. Pembahasannya kini di najasat di belakang. Dan kalau panjang bicaranya ini kadang sedikit. Seperti hayawan yang hidup semuanya itu suci melainkan anjing dan babi, dan keduanya najis sama dia hidup ataupun mati. Dan demikian lagi yang menjadi najis binatang yang diperanakan daripada keduanya anjing dan babi atau salah satu daripada keduanya itu basata dengan binatang yang lain yang suci. Misalnya kambing kawin lawan anjing. Kambing itu kan suci. Basakian hanya berdua batianan anjing. Lalu anjingnya itu beranak, nah anaknya ini itu mogol lazoh sama lawan anjing yang jama melani. Atau sebaliknya anjing laki babini lawan kambing melahirkan anak dupan anak anjing tadi, tapi nama melahirkan siapa? Nama melahirkannya kambing sama lawan nilai anjing sama mogol lazoh. Tetap najis. Dagingnya itu najis mogol lazoh. Dan semua bangkai hayawan itu najis melainkan 5. Nah, bangkai yang sudah mati nang kada najis cuma 5. Pertama bangkai manusia. Maka bangkai manusia kalau mandi lemahnya najis. Pangulu daun aku mandi najis. Maka najisnya itu mah ada di awaknya dibasihi. Kalau ada tahinya, kamihnya, semua disinjai, dibersihi. Lawan badannya manusia itu suci. Biar kayak apa? Ada misalnya kuringan orangnya, nah dan nurnya itu aja najis. Buangi dan nurnya. Maka ada caranya orang memandi orang yang kuringan, cari asam kamal kacak.
Kubui situ luntur aja. Nah, darah-darah tuh luntur aja, nang danau-danau itu kan. Maka ada aturannya, makanya mang di orang mati lamun kada belajar. Hehe. Di mana tahu? Hah? Belajar. Ngalih nih kamu. Beijazah pulang, basanat pulang. Nah, ngalih. Jadi kada ngaji, kada belajar, empat mandi orang mati, kada dilajar itu. Pang tunggu bigian dulu. Baiklah man mengikuti aja, lamun sakana di atas tuh di kepala jadi imam. Susah tuh bang. Apalagi seumuran kada bisa ngaji man dapat di orang mati, lalu mandi orang mati, kelambabang lu bang. Apa? Harus belajar gitu, harus belajar. Lawan bahwa belajar itu jangan belajar di kitab, jangan belajar di buku, dipraktekkan bang. Harus lawan prakteknya. Babilanya di buku aja, di kitab aja itu cuma teori benar aja. Belum prakteknya mandi umpat. Lawan orang yang bisa, barang dibuntut. Atau dibuntut dibatis atau dihiga kah? Barangannya nyamping-nyamping di mana kah? Nah, belajar. Nah itu bangkai manusia itu suci. Dan kedua bangkai iwak ikan. Siapa madakan najis? Biar bau buruk tetap suci itu ikan. Makanya lamun setahun doh sapa siam wadi anjur aja lo aku makan aja makan. Tapi lamun tikus hari ini mati jangan dibagikan aku ada ketujuh. Ini iwak wadi manahun. Dan yang ketiga bangkai belalang. Belalang nang keloncatan di padang tuh tangkapi aja dia apa? Nah cuman itu haram dimakan, batal suci dimakan haram. Siapa aku makan belalang? Coba orang makan belalang samut tuh, jaja samut tuh. Ya kalau karenanya kada apa-apa, kada najis juga. Tapi kalau tetap buat di dalam banyu tak minum kita kada apa-apa, dimaafi akan aja. Tapi kalau makan samut basing aja, samut di dinding diputiki disuat orang bebungulan. Dan yang keempat ulat yang jadi di dalam buah-buahan, ya seperti pera tadi. Atau yang jadi daripada memakan makanan, ya seperti ulat, iwak garih. Iwak garih buruk, ada bau ulatnya itu suci aja. Kalau seandainya banyaknya tak buat kada apa-apa, kada mentan najis kada. Tapi kalau ulatnya diputiki lalu ikam sanga di situ, nah itu kada boleh. Hukumnya haram. Kita makan ulat. Kan di dalam fikih ini rumit juga ikam. Rumit ngalih. Makanya kada belajar ya itu sudah. Dan yang kelima sekalian bangkai. Nang pabisan nih sekalian bangkai nang kada najis nih matun suci sekalian bangkai binatang yang tiada baginya darah yang mengalir seperti lalat adalah darah mengalir ke dada dan samut adalah darah mengalir ke dada dan nyamuk dalamnya makan manusia jadi nyamuk lo kanyang makan darah manusia itu juga kada darah mengalir juga dan kutu kepala berarti ditindas tuh nyebar kutu orang pengutuan tindas bisa ada darah itu darah manusia dan barang sebagainya. Maka jika jatuh segala bangkai yang tersebut itu ke dalam banyu yang sedikit masuk sedikit yang di bawah ukuran daripada 20 dengan tiada disengaja ini kada sengaja ini saya tiada jadi najis nang kada sengaja lamun basengaja samut banyak-banyak dibuat maksudnya dalam ember nah itu lain masalah. Itu demikian disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam kitabnya yang bernama Ihya Ulumuddin. Karena mengikuti Imam Ghazali ini mengikuti siapa? Mengikuti Imam Ghazali ini mengikuti karena kita ini mengikuti Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dan muwafaqah Imam Ghazali dengan Imam Hanafi muwafaqah ini ittifaq sepakat sama gitu dengan Imam Hanafi bahwasanya bangkai yang lima nang kada najis deh itu nang lima ini
mana tadi maka bahwasanya bangkai yang 5 itu terbagi ia suci, bahagian ini suci, semua suci. Tetapi yang disebutkan oleh setengah fuqaha, sebagian daripada ulama fuqaha, pada bangkai yang 2 bahagian akhir, mana yang bagian akhir yang keempat atau yang kelima, apa tadi? Yaitu jenis ulat lawan samut tadi, boboan nang apa nang lalat tadi. Itu nang tua nang terakhir, yang air bagian dua-dua yang air itu jika jatuh ia di dalam air yang sedikit, jangan tiada sengaja niscaya tiada jadi najis airnya itu, yakni dimaafkan dengan sebab bangkai itu pada bicara air. Itu bicaranya kita bicara banyak, bicara air. Maka jika jatuh ia ke dalam air yang sedikit dengan tiada disengaja jatuhnya itu, maka hukumnya ini ialah pada bicara hukum air, turunnya bicaranya hukum air. Adapun bicara menanggung akan dia di dalam sembahyang, misalnya ulat terbuat di dalam kantong di dalam sembahyang, kita sembahyang, maka yaitu terkadang tiada dimaafkan. Berarti boleh tidak dimaafkan, berarti jadi najis seperti yang disebut bicaranya di dalam kitab fikih. Itu bina bicara di belakang juga. Adapun segala juju bahagian daripada segala hayawan itu, maka yaitu terbagi kepada 2 bahagi. Wallahu a'lam. Dan sini aja dulu. Dan sini aja. Ini panjang bicaranya lagi. Ini masalah binatang halal, tapi apalagi menang halal, binatang ini binatang halal, hayawan, juju hayawan, yaitu yang dikarat, yang diambil daripada binatang yang hidup. Sapi misalnya, tidak makan sapi, kutal pipi buritnya, itu haram hukumnya itu. Maka yaitu najis, jadi najis seperti hukum bangkai. Terus seperti nama bangkai sapi itu yang mati kada bersembelih, kada kau dimakan haram. Atau bersembelih juga, tapi sembelihnya kada sah, haram bangkai juga ngarannya. Jadi belajar juga tentang penyembelihan. Kada tahu arti penyembelihan, ngalih juga nyembelih ini. Hukumnya tuh kayak apa caranya menyembelih, kayak apa hukumnya menyembelih, kayak apa kaifiatnya menyembelih, itu harus belajar. Wallahu a'lam bishawab. Aja mudah-mudahan bermanfaat sehingga dapat kita mengamalkan zahir dan batin, diampuni oleh Allah Ta'ala zahir dan batin dosa kita dan dosa kedua ibu bapa, dan mudah-mudahan kita mati beriman husnul khotimah, dimasukkan oleh Allah Ta'ala dalam surga. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. Allahumma ghafir rahmi wa liyawmiddin ya Allah ya nasta'in asyhadu an صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كالذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله بذكر الله تطمئن القلوب أجيب على أنه لا إله إلا الله لا إله